fandaragna toera zegny magnano mbala tsara koriarantsika mpagnaraka fandaragna tegna tokantragno agny na aiza toerana misy atsika ampanarahagna ity fandaharagna ty araka zay efa mahazatra antsika mitondra vahiny atsika mpanakanto na olo malaza andesigny amalifaliagna antsika andesigny ampahafantarigny antsika mpagnaraka ity fandaharagna ty ny antetsika nitondra mpanakanto voisontro avy igny avaratra antsinan'ny Madagasikara avy agny an-tanàgny maromarona kokoa Jemsedia tovolahy bogosy ataoko fa maro ny fagnontaniagna zay nefa rehefa tsika tagny na zay tampage andesintsika apetraka am'ty mpanakanto zay managna lazany ty ke mbala tsara olo jiaby magnasina ro mpagnajagna agnaraka ny fandaragna antsika hatramin'ny farany. SRBH on the beat. Vadinao anao tsy jaly ampiadany kotoko volamena igninao jiaby masaky mifantaza fa za tsy mitakano ke aza misalasalikano ko mangadika vola shopping ko mangadika vola pizza ko mangadika vola bazare ano kopare ano karkareko ano kopare simenz kulkuluko ano kopare ano walek vadi ano kopare nichi karwe umanda ano kopare ano karkareko ano kopare simenz kulkuluko ano kopare ano walek vadi ano kopare nichi karwe umanda mati. Jemsedia faly magnano mbala tsara kory ianao nagneky ny vahiny ato amin'ny fandaharagna toera zegny. Ia voalohany miaraba anao monsieur Metara dia miaraba antsika jiaby zay magnaraka fandaragna toera zegny. Jemsedi zegny agnaranao Jemsedi. Jemsedi io agnaranao mikopisa izy ty agnarana entinao mpanakantonao fotsiny. Ia Jemsedi io zegny tsy agnarana anakazy io fa nom d'artiste. Ia tsy zegny tegna agnarako tegna agnarana mikopisa fa Jemsedi zegny hitako karaha hoe mahatondra za amin'ny lera tiako atao zegny zegny tegna marigny hitako hoe mety aminakazy mety na maregny izy zegny maregny hoe Jemsedi karaha efa tiako zegny le mba nifidinao par hasard karaha io agnarana io tsisy dikany tsisy sensiny fa nalainy comme ça fo hoe Jemsedi de lasa misy dikany le misy dikany tiany olo mpanaraka anao zahavana. Ia ny tegna marigny zegny za mpankafy bôly bôka za tamin'ny mamoany nisy fotoagna tamin'ny 2014 mondial zegny tamin'ny nisy joueur araiky zay izy James Rodriguez izy top but tegna tsara tamin'ny mondial tamizigny zay dia hitako karaha tiako zegny James Rodriguez dia nalaiko maloha le James fa le dia ndraiky zegny hitako mampasirosiro le fagnampy zegny zay tegna fa zao zay tegna agnaranao ary agnaranao film. Ia tegna agnarako Yondi Franco. Azoby? Yondi Franco. Yondi Franco. Ia zay tegna agnarako. Yondi Franco. Bon anao zegny hitako nomboko misehatra amin'ny lamozika ty maromaro amin'ny raha efa navoaka. Ino tonga anao niditra amin'ny resaka an'ity lamozika ty fa tsy nagnano bôly ny fona nagnano asa hafa nagnano vakotra hafa ohatra fa ny lamozika hitanao nidiranao. Ia ny antony tegna safidianako lamozika moa zegny za maloha ny tegna marigna fa raha mbola hely fa tiako raha io dia na olo maventinay zegny tam'zegny mahatsapa hoe tegna tiako marina fotony zegny tambola kely hitanao andeha varanga mila varanga igny zegny ndraiky hoe magnano tsigalagala azonao tambola kely ravo bonbon tam'zegny ravina bonbon atao vola raha karakaraha zegny fa tiako raha mbola hely dia tafarafara tsy nadinitsy agnano zegny tegna ia karakaraha zegny. Fa mifaminareo misy fanagna lamozika ty tsy sahanao voasambagny tamin'ny resaka lamozika zegny. Ia misy mahay musique la famille fa tsy magnano pub zegny fa juste hoe mankafy dia mahay
misy mahay clavie, misy mahay Miaraka tamin'ny artiste? ia ndraiky miaraka amin'ny artiste fa izy tsy miseho karaha zay Bon. magnampy artiste. Ninao zegny hitanao hoe nitsiry taminao tao manokana fa tsisy olona lay tahaka tagnaty fianakaviana zegny nanaovanao ny asa maha artiste? Ia ny tegna marigny izy io mety efa zay angamba mety tegna hoe efa misy raha am'izy io fa mety le za tafara mety hitondra izy donko eritreritrinaka karaha zay. D'accord. Bon, hatreto fa firy ny hirany James Dia, firy ny audio ary firy koa ny fa clip. Iranaka izy zay le tegna tadidiko eo amin'ny folo eo. Eo amin'ny folo fa clip mbola efatra. Clip le mba tsaratsara zay. De audio zegny mitambatra folo zegny jiaby. Zegny le ninahy manokana. Bon, agnano tady vola manao aminazy ty sara isômasôma. Ia, tegna marigny arakaraka. Ino arakaraka? Arakaraka ino? Arakaraka ohatra hoe izy io boka zegny arakaraka fidiram-bola aminazy zegny. Tegna marigny za misy asa hafa za. Fa na zegny na tsy zegny tiako la mozika de tsy ambelako. Fa izy koa hoe anao boka koa fa malaza automatique misy olo mangala zao de arakaraka zegny le arakaraka ataoko vinavy. Ia, karaha zay. De manakory fampivadiranao ty asanao hafa tsy tadiavanao vola sy le fanaovana la mozika ty aloha hatreto? Ia aminahy manokana resaka la mozika boka izy le volaniko hoe tiako le la mozika. Tsy maintsy ahitako fotoana fa zegny anaovako azy na jusqu'ombegna fa asa ndraiky mandefa karaha zay. Ia. James Dia fa manana tokantragno vady aman-jany manakarakory hatreto fa misy fofopofon-draha mbô tragno asa manao. Ia. Hatreto mbola libre manafo e. Mbola libre mbola tsy Tsisy raha magnelingely izy aty feky eo. tsisy magnelingelina Zegny zay fogna dossier zegny tandefa. Ia. Ia, mbola libre. Fa misy zanaka sa mbola tsisy? Mbola tsy mananjara. Mbola tsy mananjanaka. Ia. Amin'ny resaka ny mpodily ndraiky za koa amin'ny firy taona kely anao? Za 23 ans. 23 ans. Ia, 23 ans. Fa firy taona nanaovanao musique ty? Nanomboko za nagnano vocal 2016. 16 za commence nagnano vocal. Fa mbola tsy studio pose fa commence midriky studio mba tsaratsara zegny tamin'ny fotoana 2016. Taminay tagny izy tantala. Ia, 2016 teo. Ankoatran'izay manakory fahitanao endurancenao ny forcenao mety iavianao lavitra ve izy zao mety ho zakanao jusqu'à elaela sa mety atanty lazonady ve anao amin'ny resaka hady agnatin'ny la mozika ty? Ia. Tiako be question na io mety. Ia. Ia. Ohatra aminahy manokana zegny za matoky tegna za karaha zegny. Za matoky tegna fôtony za zegny resaka muzika izy hitako hoe mba haiko raha io de tegna tiako volagna zegny mety hahatonga za ho lavitra izy io ary mety hatanty lazonady zegny muzika ataoko. Anao misy zava-maneno hainao tendregny? Ia, misy. Ino ohatra? Gitara zao haiko. Gitara. Afaka mamorogno hira amin'ny gitara zegny anao? Ia, afaka mamoro izy. Ia. De fa korala anao taloha sa sary hoe tantragno fa magnano vocal-vocalanao miamianatra fio sa nakarakôry? Ia, za mbola tsy ary nagnano koraly fa manana menimena nagnano koraly ndraiky za fa le fotoagna zegny mbola tsy tapako zegny za mbola tsy nagnandalo koraly. Manakory azy nrazanao faritry sava hagny na amin'ny antala manokana ohatra raha ny fahitanao izy manokana? Izy koa mifaritry sava zegny amin'ny sava zegny misy azoko lazaina hoe tsy araikaraiky malôha faritry sava mitambatra. Sa efa hain'olo zegny hoe ino James Dia mila karaha zao fa mampalaza za antala. Mampalaza fa hain'olo be malaza. Malaza laza. Bon fanakatsehatra zegny anao tamin'ny faritry sava igny hoe taiza aby ohatra ino raha avy nataonao tany? Ia, za fa nagnano showcase ndraiky mbola indraiky e. Ndraiky tamin'ny weekenders tam'zegny mbola tsy tsy may. Ia, mbola tsy may izy tam'zegny. Tamin'ny taogno lasiny 2019. 2019 niaraka tamin'ny artiste avy an-tanàgna fa
Fa mbola tsisy organisation hafa natao nanolo fanangary nandeha tambanimbanivoly ohatra karaha zegny sa ia matetiky koa alain'olo za fa juste hoe ohatra hoe misy finale concours de son karaha igny de za invité spécial ohatra hoe finale karaha igny de karakaraha zegny de am'fetifety mariage raha karaha zegny ia zegny tegna matetiky andalan'olo za hatreto am'izay fotoagna zay ve anao magnano hira anao manokana sa magnano interprétation koa ndraikindraiky za ohatra ataoko za mamory hira anahy manokana fa za ndraiky zegny amin'ny namako ohatra hoe misy hiranazy tiako hitako raha karaha hoe tsy ahoana hoe tsy abokany tambeziko izy angatako fotony le raha besiky tsara izy tiako de zay matetiky ataoko fa za ndraiky za fa mamory hira anakahy ia misy fotoagna ka nisy show ve ataonao tamin'ny taxi be saintsy hoe misy tahitako anao tamin'ny stade taxi be iny tamin'ny fotoagnany Diego zegny Diego zegny ia Diego zegny ia tamin'ny fotoagnany zegny za nilalitra Diego nagnano vakansy de misy namako miasa amin'ny taxi be ao de hainy moa za mihira de mba juste anao izy tavaleko iny mba hihira izy juste mampinampy izy zalahy de mba sady anao mandalo izy de mba liangavy za izy mba hihira tamin'ny taxi be to Diego ia anao avy an-talà mpiasa an-talà zegny anao tsy azoko tsara za avy an-talà fa za mipetraka Sambava mipetraka fa za mary fomba fivolagnanao nefa tsy de mahazo le fomba ny fivolagnanao avy an-talà na Sambava ino antony ia antony izy za mandeha za mora miova lela mandeha eto za mahefa teny eto mandeha Diego za mahefa teny Diego karaha zegny de lasa fangaro lafa tsy fixe fotony za olo mandeha lava karaha zegny manakory zaraha viavy tianao ka zegny ia za izy koa tegna qualité zegny te hoe zao raha tiako hoe critère-nakah karaha zao karaha koa fitaovanao za za tsy haiko namay misy mbola raha tiany bôka ke mety vôla za olo tsy fôpoiky fo tiako hoe fôko maventy asa za tia menaka ho anao sa raha karaha zegny ke tonga tanako anao hoe manakory satria mitady dossier anao io a misy maromaro ke zay mahaviako vola karakory zany anao mba tsy hampijalijali tovy amintsika aby io ia izy koa tegna qualité le tiako amina viavy za tia viavy lava izy mitovy fofoelinakahy fo donc mitovitovy za de izy gabigabary maventiventy motera vetivety motera ia anao fa tsy tia le mamafa bebe temps plus que anao ohatra mama mitaritarimy mamatosy karaha zegny bon d'accord iny zegny tegna agnantodianao ty Antananarivo andary ito koa anao mba tsy dictoire zegny iny tegna antondia tya talany fonenagna sy tany pitrahana ia ny antondiko Antananarivo eto za misy raha karakareko andeha hagnano tournage-na clip za ia hagnano clip Antananarivo ça fait mba mila raha tsaratsara kokoa tsy hoe agny tsy tsara fa misy tsaratsara kokoa zegny zegny tondiko donc clip fieritreretinao atao eky mbola araiky fa mbola ataoko zegny hira araiky ataoko clip fotony za tsy de maharitra be bon raha jejereo manko ny hiranao sy clip zay vitanao reo sakisaky miondagna ny rythme zay malaza tatoato anao ino tegna safidianao agnaraka rythme satria fa marobe baka anareo magnano jeu am'izao fotoagna zao ty tsy afitanao saturé ve le izy fa manahiragna iboagna aminazy vu que efa maro artiste malaza amin'ny rythme afrobeat ny dansao sy ny tariny magnino tsy mipodipody amin'ny nentim-paharazana kokoa na magnano gasigasy sy ny tariny anao ia ny tegna marigny hiranakahy izy le volagninao zegny rythme vaizy fô presque fa ny tegna marigny le mbola tsy nabokako le efa za fa misy hira taloha volagniko fa misy tsy ary nabokako sasany igny zegny le hirantsika tegna malagasy ary mbola efa toato za naboaka izy ino rythme zio misy saligy trap le izy fanaro saligy de tamin'ny fangafangaro ao izy de misy osiky karakaraha zegny fa mbola le rythme vaizy fa izy nabokako io fotony za commencé naboaka le tegna professionnel donc filazako azy karaha zegny bon izy olo fanagna fitirigny tamin'olo anao izy olo fanagnavanao efa Degaman Alcalayon de zay angamba le tegna de tambabe tam'izay tantala to zay zakantala mihira
de zay fomba misy amby artiste efa managna laza mba tianao anaovana featuring ia mba nagnanao hita eto hoe mba tiako zaho am'film araka am'filany loatra ia misy Izy za zao. préféreko izy i Wasina Tesy mosina tesa ia tiako be na style-nazy jiaby iny tegna maro Wasina Tesy mba fanifandray taminazy ohatra mba fanangataka zavatra zay venao sy mankarakôry hatreto avy nisy fotoana izy tia mandalo tasambava fa za ndraiky mbola tsy zay zany fankahita zay miarakaraka am'le namany igny fa za ndraiky mbola tsy ary nampita le koragna taminazy ia tsary d'accord izy magnaripanakanto gasy na vazaha mba ankafiziny James CD mba tianao na itsôvagna to Wasina Tesy fa ny ino koa tianao feeling sy ny tariny ho anao zany dônany fa za tiako mizanao na lehilahy mitovy anao hafa mba ankamaminao zavatra ataony koa ia ankoatran'izay zegny ia ia izoko benay Big MG malôha agnisan'ny tegna voalohany de talotaloha regny jojoby ery tianjama presque tiako le taloha aby regny izy maromaro le taloha tegna tiako fa am'zao zegny Big MG raha artiste vazaha raiky fô donc Eminem Eminem tianao Eminem tiako tsy raha fa tiako feky fa tiako be Eminem d'accord James CD anao tia resaka sakafo ia tia resaka sakafo misy resaka tokony misy nofony baka izy ndraiky tsy hoe sakafo tegna fa zay mihitsy karakara gabigabary ino sakafo tegna tianao sakafo malagasy zay le gasy ohatra ia izy ko na tsy ampoizinao raha volako tsaramaso ro tegna tiako tsaramaso atao manakôry atao saosy za tsy mifidy izy koa fa tsaramaso fa Tsaramaso tianao? ia fa tiako na roanio io na raha de fa tianao Ia, zany tiako na menamenaka fa fangaro azy fa tiako fa tsaramaso ia ok raha ohatra ndray bon andesiko restaurant James CD ohatra de amy restaurant iny mba fidino raha nany mbazaha koa zany za tia matetiky tia raha rotoroty regny iny tiako koa fa mandeha restaurant raha frite tsy de Raha mekimeky zegny. mekimeky fô ia za tsy de tia menaka be hoe karakara zay ia raha ohatra anao tsy magnano asanao hafa na tsy magnano moziky ino mba fialam-boly mba kafiziny James CD ia izy le mivolaniko igny za tia foot tiako be foot ary za ndraiky mba magnano fa le angovo zegny efa faible e fa ino faible na ino ça ango fait hitako lay maventiventy ny fa taloha zegny antegna mbola ia ko tsisy raha mivonivony zegny ia ia taloha za nahay bolony be za ia ia tegna nahay bolony fa tafaran'izay d'accord oza aminao tiako zegny hitanao hoe na hoe mieritreritra miala am'le temps maromaro be reto resaka mozika zegny na miresaka rythme indrindrandrindra satria efa monotone zavatra io parole-nareo fo ndraikindraiky miôva fa le mélodie sy ny rythme nareo ry zegny mitovy fogna ankoatran'io zegny ino raha tegna hitanao hainao amy rythme io mba mety eritreretinao hoe ho atao anao fagnambara za hoe mihagnano salegy fangaro trapy ho anao mety miboaka tsy ho ela ia rythme tegna hitako haiko raha mbô fa ela izy io tsy haiko ka izy io na taloha be efa nisy zokozoko lôva io na fa avy iny tegna gadona agnisan'ny haiko zokozoko malemilemy fa izy ndraiky le rythme taloha regny ia anao mitsopa mifoka ndraiky za tsy mifilme fa za misotro toka misy ka ino anao izy ka izy mamango tsibone kely conscience karakôry ia za matetiky isaka weekend fa za ndraiky kofa hoe misy namana mikaiky nanafanafana sa labiera za kaboka ndraiky labiera tegna fa za ndraiky tsy fady le tsy mafanafana nafanafana ia tsy fady fa za tsy mifilme za tsy bon James CD amin'ny raha resaka lamba anao zay tsy de sorotiny loatra amin'ny fitafy amin'ny fisanjina ndraikindraiky izy tegna tany tianao vidiagna lamba karakôry tegna stylenao ma tegna hitan'olo ataonao matetiky ia za qualité-na lamba tiako malôha jean iny tegna préféreko fa za ndraiky tsy de mifidy lamba hoe tsy mifidy lamba za
de tsy mifidy tany vidianana lamba koa zany za kofa misy le tiako izy de vidiko fa na ohatra ary vidiko kofa mety aminazy ka fa misy artiste malaza ve nikoragna taminao nikoragna taminao na nikoragnanao na efa nagnano remarque momba la mozika ataonao na mpanakanto fotsiny ino remarque mba fantegndreo ohatra ia fa nisy artiste i Francisco zao miresaka amina matetiky isan'andro feky zay mikoragna de Idi Reno fa Francisco tegna misy remarque ipetraka anao ndraiky miresaka le muzikinao defa namindreo karakory iny tsy matetiky remarque azy matetiky izy misy raha hitsiny fô zegny ao resaka matetiky zegny resaka instrument izy mbala mahabe rabanga raha karakaraha zegny tegna matetiky fa timbranao izy efa tegna izy tam'izay fotoana izy miproponoka zay tegna matetiky James Edy hitanao mbola olona kely aminao izy olona sedrainao mbola tsy mahatonga anao hoe malaza be na mbola hoen'olo maro aiza hitanao ndesiko aiza tokony tsara ia ny hitako aminahy manokana hainao boka fiainana ty na sarotro ara-bôla zegny le hainao ka tsisy vôla tsy de tafaboaka na le hitrehetina atao izy ka hoe vôla zegny vôla problème hoe agnaovana lancement karakaraha zegny safe zegny mbola tsy manana manager manao hatreto mbola tsy manana manager mbola tsy manager mbola tsisy manager fa mitady ia mitady manager safe ko tsisy manager boka raha ty tsy tafaboaka feky na anao mahay be karakory ary hainao bon le manager tadiavinao zegny manager le financer ny projetnao jiaby io sa hoe le gérenao fotsy ambaranao ato lalagna timboagna ia za moa no tegna mariny za ke tsy mbala tsy mifidy izy ko le contrat amin'za fa izy kofa afaka mivoatra izy de fa mety aminakahy ok James Edy ino ary zava-baovao atolotra amin'ny mpankafy ny fandaragna tsoatsy ia hoan'zay mbola tsy mahay za moa zegny za matoky fa tsika magnano interview mety hitombotombo zegny olo mahay za de misy vokatra maromaro atoato agnaboaka nouveauté maromaro atoato de hoan'zay mahita le nouveauté zegny iangaviagna mba partage fa zegny tegna matetiky igny zegny ahitavan'olo le vokatra de hoan'zay mbola tsy fôtony zegny efa mpankafy boka azoko antoka fa misy mpankafy surtout aminay agny de iangaviagna zegny hoan'zay mbola tsy tafiditra amin'ny fany zegny engany mba ho tafiditra fa atsika tsy magnano raha ratsy zegny ia miezaka magnano raha tsara fika tiako volagniny hoan'zay mbola tsy mankafy zegny mankafy izy jusqu'à farany fa miezaka magnano raha tsara fa zegny zay manakory fahitanao fandaharagna toera zegny ty raha aminao manokana ia ny aminahy manokana fandaharagna toera zegny hitako agnisan'ny surtout zay vosonto zegny artiste vosonto hitako hoe magnampy bebe kokoa par rapport am'le hira le public zegny agnisan'ny magnampy le artiste surtout artiste mbola vosonto zegny le tegna mahatsara le fandaharagna eny arsy tompolasy tompoko vavy tapitra treo ny fandaragnatsika avegnintsika James Edy mpanakanto avy avaratra antsika Madagasikara avy agny an-talà maromaro kokoa sady manaro Antananarivo mitsidiky ny plateautsika mitsidiky toeragna anaovantsika ny émission antsika izy de ny feriantsoa avy aty amin'ny émission mitongava amin'ny avondrindra ataovy tsara ny lamozika eto miakatra ny lazany kantotsika malagasy manaova koa ny kolotsaintsika malagasy mba entina mivoatra lavidavitra kokoa zegny ny feriantsoa avy aty aminay fandaharagna toera zegny eto ampamaragnana de mankasitraka mankateligny ny NB Prod aty ambolikandriny ambony kely Jospub amin'ny Ariakondro tsy mitsatra mampiatragno ny fandaharagna atsika ho atsika zay tegnano vokaly agnano mastering sy ny tariny afaka mandray atsika zareo aty mangala daty aty amin'ny NB Prod de mametraka velo mandrapitafy erigny ihany koa hitondra vahiny na olo malaza zay kafitsika iaraka sy tafatafa ato amin'ny fandaragna atsika velo matoko